Lakha 25 Nilip constituency keparlo Panjan ahavar Ram Lekthe arong pathu aklam alongsi non kevangji Phre niphai 10 pen 13 arni an ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Nilip Havar Amei pen patirpi ponsi peman ponji aphan non malom chesik chedang phan 100 angbong pen phan 70 an tanglo. Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe lapen kachingrum henlo khei ale pen pining ingdeng 32 Nilip Havar Amei pen patirpi ponsi non ephong Nilip constituency keparlo Panjan Ram Lekthe arong alongsi alir alon pen ZKYF Rong Aje talon ponpo. Laso along non malom chesik chedang ponbomlo pusi atirikam amei ahin pen pherangke kahumridam ahut nangthandun. Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei atirikam amei ahin pen alamthe le non arjupon sinang. Nelitum dak tirikam amei ahin pen nanglitum Karbi Anglong Live channel atum dak Upper Panjan Ram Lekthe arong along ingdeng 32 Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje along klam along nangkahumri apot nanglitum aphan aphrangsi kardom pijir ponlo, kardom. Lasi nelitum tirikam amei ahin pen keklem pontang abangke nelitum Karbi Hemtun tame penang an kekim kerang pon petang longlo. Non an ketangte abangke asarnung kedip cholo lapen anparta me donri sitame ketanglo lapen anparta me pandal la sitame ape kehingji dolang la-an chotlo lapen anpar abangke keklem pon nangji open stage dolang lapen kaprek kaprek terang atum kepedo kepethak adim an abang tame nelitum thik pon tanglo. Lapen lapuson thakthaksi nelitum ketun kedang ahem punon patumi apor dak Upper Panjan Ram Lekthe arong rong isi don mekar do-an edon chek ipum chevan pen ahem tame kimrang tanglo. Lapen lapuson thakthaksi nelitum kaprek tovar punon lapen gari motor kebi adim sitame nelitum kepan nangji akam an sitame keklem ponji dolang labangke sitame adim kadokave abangke nelitum thik pon tanglo. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.